Vegetables. Carrot. Gajar. Onion. Pyaz. Garlic. Lehsun. Ginger. Adrak. Chilli. Mirch. Cauliflower. Full gobi. Capsicum. Shimla mirch. Cabbage. Band gobi. Brinjal. Bagan. Bitter gourd. Karela. Coriander. Mosambi. Peas. Batanapalli. Tomato. Tomato. Turnip. Shaljam. Corn. Makai. Sweet potato. यानी शकरकंद. रिच gourd. तुरई. Radish. मूली. Pumpkin. कद्दू. Potato. आलू. Water gourd. दूधिया. Lemon. नींबू. Lady finger. भिंडी. Cucumber. खीरा. वेरी गुड, शाबाश ईजान।